Marcher encore. Fermer les paupières, toujours. Retenir sa respiration. Encore. Puissant non dit. Peur d'être vulnérable. Encore. Aimer. Toujours. Puis jamais. Fatigue intense d'aimer. Encore. Clavecin dans l'entrefrais de l'église. Rame et pagaille dans l'insemble. Je vais reprendre. Deuxième. Marcher encore. Fermer les paupières. Toujours. Retenir sa respiration. Encore. Puissant non dit. Peur d'être vulnérable. Encore. Aimer. Toujours. Puis jamais. Fatigue intense d'aimer. Encore. Clavecin dans l'entrefrais de l'église. Rame et pagaille dans l'assemblée. Et viol de gambe comme au temps de la peste noire. Toujours courir. Près de la rivière où le silence et la roche brûlent tout comme brûle mon cœur encore. Toujours. Brise matinale et fin de l'été ensoleillé, toujours. Mourir de haine, encore. Mourir avant d'avoir pu réellement parler, encore. Se fondre dans tous les courants, encore. Et retourner de l'intérieur tout système d'écriture et de courant de pensée, encore. Tout comme l'auteur du bleu du ciel et de son nom digne de toutes les batailles et des tourments de l'âme, encore. Peinture grasse et huileuse, encore. Jet de peinture et rail chaud, prêt à faire fondre nos souliers, encore. Puissants paysans et ouvriers, tout près des plages du débarquement, encore, défendant leur droit de ne pas mourir au front et prier de retourner à leur labeur, toujours. Prière pour eux, encore. Farine de blé pour la poudre à canon des soldats, encore. Entre la main et le ciel, la terre fertile et la faux tranchante, comme au temps du coton et des factoreries, encore. En bas de nos immeubles, hommes sans mains et femmes sans dents, encore. Manifeste de la parole et démonialité comme au temps de l'écriture de là-bas, encore. Bile noire et hommes silencieux qui ne parlent jamais, encore. Ville chaude, où l'on parle avec les mains, et où la misère est plus belle que le soleil encore. Poésie d'exilés et hébraïque, mélangeant la parole courante et la langue littéraire encore. Tout reste en travers de la gorge, comme au temps de Monsieur le Préfet Papon, et de la manifestation mortuaire du boulevard de Charonne encore. Monologue intérieur chaque jour encore. Chute dans la ligne du sommeil et plaisir de la petite mort encore. Finir sur un lit, en soi palliatif, tout comme l'auteur du protocole compassionnel, encore. Toujours la maladie guette chaque homme à leur réveil, encore. Folie de l'artiste aux doigts magiques et folie de l'homme à la contrebasse, toujours. Miroir tendu des âmes aux âmes, et œil qui regarde l'extérieur et l'autre à l'intérieur, encore. Plaisir toujours nouveau, et adoration du Seigneur ou détestation de celui-ci, encore. Pays au drapeau rouge, où les dictateurs s'autoproclament mandataires de leurs fonctions à vie, toujours. Prêtres des familles pour consoler les enfants au prénom toujours plus complexe, encore. Dictature sectaire, toujours. Péché suprême de se donner la mort sous la vis pseudo-véridique du diocèse, toujours. Étendre ses bras après avoir pleuré dans une femme tout ce qu'on ne peut dire, encore. Transgresser les règles et les lois d'écriture, toujours, comme au temps de Miller, de James ou de Jane Austen, encore.
Les auteurs écrivent en prison des poèmes sanglants, toujours. Brûler sa maison sur les plaines du mont Ararat et fuir avec les siens, encore. Mains volantes et arrachées, tout comme les pavés, toujours. Les artistes ne s'admirent plus entre eux comme au temps du sculpteur et du poète, aux lettres à son précepte, toujours. Beuverie pour Charleville, et pour la ville de l'homme, à l'oreille coupée, encore. Puissante arène où l'on se tient droit comme au temps d'Achille sur la mer Égée, toujours. Les êtres dont on se souviendra seront marqués à jamais sur nos plaques, prêts à être déboulonnés encore. Statues de marbre et sourire glacial dans nos grandes artères, tout comme les lettres stoïciennes, de l'homme à l'auréole des pensées pour soi-même toujours, logorée verbale incessante, et bruscarée comme la vie peut s'arrêter pour jamais, puis recommencer. Encore.